na ito ding mapasaraan iti San Gabriel San Juan Road and vice versa. Kaditi amamin nga klase iti bikulo ito ti iti duwang aldaw. May masarang iti report manibang ti San Juan La Union na dito na nangamat nga kalsada kat mapasaraan into October 21 kan 22 atawan 2021. Iti rason nila to ay gapanan at ma-repair dato yung tay nga adda iti sakop puno masakopan iti Barangay Banbanay San Juan La Union na gapanan at mapalagda datoy tapos nakakat mas napimpintas sa kanatantagad nga pagdalasatan to nagitay alugan kan iti may sapay nga rason iti panakaisarana temporaryo iti rason iti duwang aldaw tapos nakat dire-diretso iti panakaitrabaho kan panakaretidatoy awan iti makatubeng nga dumalyas at mudlang nga lugan manag iti nato nga banag dati alternatibo nga mausar iti panagtrong sa Jaya Ili nga San Gabriel La Union mabibalang iti Ili nga San Juan La Union akas kuma iti panakaramat iti baknutan San Gabriel Road and vice versa kada iti may sa itay kalsada karunahan mat nga sumulak sa Jaya Ili nga San Gabriel La Union magnanama iti municipal government iti San Juan La Union iti kooperasyon iti publiko para iti panakaisara dito'y nadakabat nga kalsada numampay dito'y sila ang pasat na iti Barangay Babanay haan nga mapiktaran na kiti na dumang barangay nga madalyasatan dito kalsada manipon iti Ili nga San Juan La Union uno kaya na sa uwag na nagitay barangay sakba iti Barangay Bambanay kat mausap na tada ito'y kalsada tila ang mapasram kat sadyay pasat iti Barangay Banbanay San Juan La Union kapag iti panaka-repair iti nadakamat matlaang ngarangtay may pagkita nga iti San Juan San Gabriel Road kat may katatang national road kapasan nga nakonvert na to'y manipon iti dating provincial road iti provincial La Union kan na pagbalin na to'y national road kan sa sakupunatan iti DPWH sa dato'y nadakamat nga kalsada iti San Juan San Gabriel Road. Bombong dali sa mga bansang radyo ng Pilipinas sa consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bumbo.